День банківського працівника України порівняно молоде свято, втім, як і сама банківська система держави. Роком її народження можна назвати 1991-й, коли у світ вийшов закон України про банки і банківську діяльність. У своє професійне свято працівники банків приймають вітання від акціонерів, клієнтів і колег. А також влади, яка вже традиційно нагороджує, особливо відзначившихся службовців, грамотами, подяками, цінними подарунками. Заводу Мы окончательно поняли, какая серьезная обстановка сложилась в стране и в мире, поняли, что это быстро не закончится, и это понимание оно отразилось и на работе банков, которые начали диверсифицировать свою деятельность, перестраиваться. Но и надо сказать, что заемщики стали ответственнее и не только в корпоративном, но и в потребительском сегменте люди стали более ответственно подходить к вопросу целесообразности получения кредита. Я думаю, что еще не один год нам нужно вести совместную осторожную политику, не забывая о необходимости развивать рынок банковских услуг, как, наверное, главную составляющую финансового рынка страны, и, наверное, нужно искать новые. Бюджетної системи фінансування, ми можемо розраховувати только на вас. Перший заступник голови облради Микола Тіндюк висловив упевненість у подальшій співпраці між владою та банками і побажав їх працівникам успіхів, благополуччя та фінансової стабільності. Заміни між людьми, при всього лежать простості двох качеств довіряє. и компетентность. Аналогично и ваши взаимоотношения с клиентами как раз именно должны базироваться на этих основах. И я говорю тем, что именно в Одесской области такое доверие существует. Доверие как физических лиц банку, так и юридических лиц банку и наоборот. То есть, проще говоря, любовь должна быть взаимной, что, собственно говоря, вы подтверждаете все свои идеи. Отож, побажаємо одеським банкирам лише позитивних результатів их діяльності та тільки вдячних клієнтів.